tvöitt tapp niðurstaðan, fyrstu viðbrögð? Bara alltaf svektu að tapa leikinn, skipta ekki máli hvaða leikið er. Líka upp síðasta leik á tímabil og liðið fallinn. Hvað var skipulagið í dag? Hvað minnum? Hvað var planið í dag? Planið að vinna leikinn. Var erfitt að gíra menn upp fyrir leikinn? Nei. Var ekki. Vonbrigða tímabil formulega lokið og menn hljótu að vera sára á Selfossi. Þetta fókus sára að falla. Það er engin ánægður þá að falla frá deildin. Verður þú áfram á Selfossi? Ég veit ekki. Hefur áhugað þið verið áfram? Þú veit það. Já, þetta er sýstunni að tala við formið. Gangi vel. Takk fyrir.